Le tātou tala. Lo mātou tamai o langi. Le swafa man malo Yesu ke riso lo mātou o li ima lo mātou whaola. Mātou atu i o luma le nei pō. Sa ili manuia e ala mai lawa fionga. Ta mā whaftai wa maua le nei avanoa. Mauai le mana vaola i o mātou nei tino. Nei e whapeo na mātou whalonglongo pēa po le asau upu mo i mātou. Ta mā whamolmole i au ina maila o ngang pa ia. Pa ifo, pa iae, ngalo maloto. Ngalue lo ngangal lo mātou ta mā. Ai sosoani mai a whaia mātou whiwhilinga mo oi. Pai mai lau au auna wa nao se fuefu le lele. Whafoi atu le vi inga. O nao Yesu e ole mwalau tuai nei. Amen. Via le tua e fio mai Yesu. Amen. Taua matala o taua o whailonga, tātou i loa e fio mai Yesu. Tātou iai taimi wingao la langi o poto le tangata, o matua alu i luma, pe afuafua atu i tausanga o mawai. O le whailonga i loa ai, e fio mai Yesu. Amen. O le tātou mtaupu pol nei, o au whaautuina whape nei, o le valoanga i vai a sā e fitunga fulu. O le valoanga i vai a sā e fitunga fulu. Ni liulau tusi i le lua al peteru. Lua al peteru o lom tau mua. Lua al peteru o lom tau mua. Sei fetalai le fionga le tua, e winga i le upu valoanga. O le valoanga i vai a sa e fitunga fulu. Lua peteru mumualon fai upu e sumaliva. O loo ia te tātou foi le upu o le valoanga, e sili lona mausali. E le leo nau tau nau iai, e peio se la mepa e mumu i le mepung saa. Se ia tafa mai ata, se ia alua e foi le fetu wao i o to loto. Mai lupo la feo ngā le atua, o loo ia te i tātou foi le upu o le valoanga, e sili lona mausali. Amen. O le upu o le valoanga, e sili lona mausali. Upu o la feo ngā le atua. E le leila on tātou nau iai, ma leo pola fionga le tua, e peo se la mepa e mumu le mepong sa. Se ia tafa mai ata. Se ia lua e foi le fitu wao yo to loto. O le upo la fionga le tua, o le mepong sa o to loto. Amen. O le upu valoanga, e sili lono mausali, ma leo pola fionga le tua, e peo se la mepa, e susulu atu le mepong sa. O le ala me pungsa, se ia lua e le fetu wao yo to loto. Amen. O lona winga, o le me pungsa o tātou loto. Mnau mia lai tātou lea, le upu le valoanga, sili lon mausali, ina i whapea na susulu mai, le la mepa o le upu le tua, le fetu wao le tua, yo tātou loto o lo tumu pungsa. O pola fionga le tua al whalinga lom tau po lusu malua whafonga. Whalinga lom tau po lusu malua lom whai po sumaleono. O ai le whetu wao, whafonga whai po sumaleono. O au o Yesu. Na au ina atu lau angelu e mori mau ya te autou, ia mea i e kalesia. O au o le a, ma le whanau o tā vita,
o le whetua o pupula. Amen. O lona winga, e mana o mia o tātou mafaufau, o tātou loto, o lo tumu il pongsa, le whetua o pupula o Yesu Keriso. O ringa luenga le upu valoanga, e silina mausali, o se upu le peo se la mepa, ina ia whapeo te tala al whaitoa o tātou loto, ina ia whapeo na whawaina Yesu, i to tonu o tātou mafaufau. Amen. Iana lima tolu iwa se sue au tau tusi, i tono ia tusi o lo iai le upu valoanga silina mausali. Tau te manatu, tau te maua le ola whavau, au tusi nei, o lo mori mau mai a te au. Amen. O e fia mnao i ne whapeona, soi fua Yesu i lono loto il polne. Amen. Na umma ai tātou. Pō mawai sa tātou talanua inai, maunga tele lua le sa tātou pai ai i le whinanga tele. Le sa tātou maua le tala le taimi o Tanielu mta umumua. Mai ua sau le malo Papelonia ua vangaia Jerusalema. Sa tātou maua le tala o Papelonia e taua o le maunga o le whaumtianga. Jerusalema e tau o le maunga o Misiona. O le ata o se ata o le taua i le wā o au e pungsama au o le malamalama. Taua le wā o Misiona. Maunga a maketo i ona pōre i unga. A maketo e taua o le maunga o le whaumtianga. O le ata lai titila le sa tātou wawa ai, i le tala i a Tanielu, le sa whetaui ai maunga tele lua, o se ata lai titi, o le whina unga tele le vale tua ma au e pungsa. A whmai lupo la whionga le tua Tanielu mo mua whai upo e lua, na ave e le tua i a Jerusalema i lima o Nepkanesa. Le ngate lea sa tātou maua le tala, whapea sa tani mana au, o ia whao matia le nu o le tua po le maunga o Misiona i lunga o whunga ele nei, mantua sa tātou talanoina. O Papelonia, o se ata lai titi o e tena tuai. E tena tuai sa iai le vai tafe a Eufurate sa whapea na tafe o na tonu o whatuanga. Papelonia e iai le vai tafe o Eufurate sa tafe tonu o le malo o Papelonia. Na whaia e sa tani. E ala ifo ia Nepkanesa, le malo Papelonia, ina ia whapea na whai taua i le tua. Le taua le sa tau le langi, ia e tena o le langi. O le mawhai o tuli e se malangi o na saulea, whai le malo whataitai, ina ia whapea na ia whao matia Siona. Le ata o le nu o le tua le langi, ai whamai upo la whionga le tua, na ave e le tua Jerusalema i lima o Nepkanesa. Amen. Papela satani, wo ia maua le nu o le tua po le maunga pa ia o le tua. Tato maua le talas, taimi o Papelonia. Sa whapea na ave whatangato tau o te maiti, sa e Tanielu, sa te raka me sako ma apteniko. Wo whaaonga Universite a Papelonia. Wo whawhanga i mea ai a Papelonia. A maile upola whionga le tua, sa whapea na mana o Tanielu, ina ia awane ai mea ai a Papelonia. Wa ilona loto al filfilinga, ele mana ai me inosia Papelonia, ma me ai a Papelonia, ma le waina Papelonia. Ma le lupo la fionga le tua, fa tupu le tua lea. Le lofa i le loto ai, o le tai o le enuka ia Tanielu. Le ngata i lea o tu malosi Tanielu, ma ana woe to tolu, i le mea tau mafa sa whapena lato, to e foianga iai. A mai lau pola whionga le to le ngata i lea, ina ua uma aso esfulu. Sili na pepeti tama i lo tama uma sa whapena ai me ai el tupu. Le ngata i lea, ina ua uma aso esfulu, ma lato tau mafa i mea tau mafa e o mai i le ele. Mai lau pola whionga le tua, ua whaase fulu o na popoto tama ia, sili atu i tama uma o le Universite a Papelonia. Amen. Ai le ngata i lea, mai tala la whionga le tua, na ave le tuol me alofa iai, ia Tanielu. O le al me alofa lea, o le nganga o valo anga. E mwhai ona ia malama lea, i valo anga, e mwhai ona ia valo, amene. Ave ia ile nganga pa ia, le me alofa le nganga pa ia, mumuaka nitos fulua, o le isi me alofa le nganga pa ia, o le nganga o valo anga. Amene. Sa tātou mauala ia Papelonia, i le tātou mta upu lea,
Ele ngata wa ave le tua ia Yerusalema ia Nebukadnesa. Wa whaatupu ele tua le alofa o le taitai o eunuka ia Danielu. Toi ave ele tua le poto o whaasfulu o na poto ia talavou ia i tavou uma. Toi ave ele tua le mea alofa o le miti, o le whai miti. Nganga valoanga ia Danielu. O tau sangalona lua o Nebukadnesa. Ave ele tua le miti ia Nebukadnesa. Toi ave ese mal mafau o Nebukadnesa. Aisea, o le avelo le tau le tua, o le atui le tua le tupu o malo papelonia. Na mana mia le tua ia Danielu, ia tu ia mau. Amen. Tato mau al tala, ave ese le tua le miti. E fōlinga mai o lo whapea na tau ia au o pungsa, ai whapea sa tani, wana mau le mau Misiona. Ai le ai, o lo ngai yoi au o malam lama. Amen. Paual me mana o mia Danielu, ele tua o Danielu e tu ia mau, ia peo yopu. Tala ia yopu fiu asa tani e fasioti ana whanau, a maile malai ele ainga, ave ese ana mau mea oa, ave maile upola fionga le tua, ele ia ngasala yopu, ilonga ngutu. Amen. Tu ia au o pungsa, mana o mia ele tua le tangata, ina ia whapiona, tu ia mau. Amen. Tato mau ala tala. Uma ifo e ifo fao Nebukadnesa e moni lava le tua. Amen. Tato mau el Danielu num tau pe fa. O Danielu num tau pe fa e tusi ilinga ngana Aramaic. O le moli mau a Nebukadnesa. Tau silfia ele tusia ilinga ngana e peru le Danielu num tau pe fa. O tusi o Danielu num tau pe fa na tusia e Nebukadnesa lava ia. O lana moli mau ile ngai o inga aua al malamalama ua liua Nebukadnesa. Ina umana ai vao i aso e tele. Amen. On tato maila ia le malo me time Persia, limitol valu ile tol tasi tila mo. Ina uma vail malo Papelonia, limitol valu tila mo. Tato fa solo mai, il malo Eleni. Tol tasi tila mo, tasion valu tila mo, malo Roma. Tasion valu tila mo se pa ia le whawhituono ti a. On tatou pa ia lea mai le whawhituono ti a, se pa ia mai le teimile nei, o lo tatou whatalitali le maa. E mai lupo la fionga le tua e sauma. Whaumatia tupua. Ele ngata ina whaumatia tupua, ai a vea ma maunga tele, ile lalangi. Amen. E a mata i whatau i o maunga, e uma i le manu malo le maunga le tua. Amen. Via le tua. O tatum ta upula e maua mai le taimile nei o me taima Persia. Ta upu Paul nei. O le tatum vavai e se valoanga e a mata mai le taimi o me taima Persia. O le avalo ia le tua vai aso sa e fitu ngafulu e o mai le taimi o Roma. O le avalo ia le tua le taimi sa o lava. O le a sau e le Mesia. Amen. Jerusalem fou, Misiona, o le afu fatu ina le tua. Mantua le tala, taimi, sa whapea na pa ua i atama Eva i le angsala. Ina ua angsala atama Eva, whamailu po la fionga le tua, o la lafi atama Eva. Au sawa li vali le tua i tutonu o etena. Mailu po la fionga le tua, o la lafi atama Eva, o le fia fatasi ma le tua. O na o mai le kene se tolu fai po sumal faa, pa fonga le upo la fionga le tua, ona fetala i atu leo i ova i le tua ilea. Ile ngata, lea ngai fai atu le tua ya atamu, ya Eva, ya atamu, ai fama ya atamu lea i le oa o Eva. Fai atu le tua ya Eva, ai sean me walua ai ei, le fua la au sa u fai atu au nei aia, ai fama i Eva i le oa o le ngata. Ai sua lea ia, i fama le upo atamu, e le oa o le fafine le ana e au maia. O lona winga, wale blame e atamu ia Eva, au blame e atamu le tua le na au mai le fine. Mau mai. O mena tupu to tele o tātou pe a whai maua la tātou a mi o le anga. E moi. E maua lo tātou su e lo se au alea. E whaasino iei lima. E maua mai i a atama Eva. Mai leo Eva, leo ngata. O na whai atu leo le tua pe whetalai leo i ova le tua ngata.
Whafonga whai po suma lima, whai tato whai tau vatas. O te whatupuina whai te ngai a te o lua ma le whine. O lau whanau fōi malana whanau. Nā te tu momoina lau ulu, a oe tu momoina lo na mulivae. Whafonga whai upulea. O te whatupuina le whai te ngai a te o lua ma lea. O ai le whetalai anga i ai le tua. O lo whetalai le tua ngata. Le upo le tua ngata. O ia na te whatupuina le whai te ngai a te o lua ma le whine. E ei se mafuanga wa laina whetalai whapea le tua, na te whatupuina le whai te ngai. E ei se mafuanga. I oe e ei le mafuanga, whafonga Roma e ono alon whai po suma le ono. Roma alon tau po e ono alon whai po suma le ono. Roma e ono suma le ono whafonga. Tau te leiloa ea. O le tau te tuina atu i ai o tau e whai mau auna e ana iai, o ana au auna o tau te ana iai. Po le anga sala e o ai le oti, po le ana e o ai le amio tonu. Mai leo pola whionga le tua, tau te leiloa ea. O le tau te tuina atu i ai o tau e whai mau auna e ana iai, o ana au auna o tau. O le fisili. O ai le sa ave ia e a tamula ua e whai mau auna. Oi? O te Apollo, ina ua ave la a tamu, ua whai whiwhilinga a tamu ewa, la te au auna te Apollo. Mai leo pola whionga le tua, ua whai a tamu mapolonga, ua whai ewa mapolonga, ua i lalo le pule au, a au al pungsa, e le mawhai e la ua, o na lavea ia te la ua. Mana o mia e la ua, se mana po se power, ina e whapea o na tū le wā, o au al pungsama la ua. Mafuanga nan whetalai e le tua i ngata. O te whatupuina le whaitangai a te o lua ma le whine. Le angol teimi lea, wa le aise whaitangai le wā a tama ewa, ma te Apollo, wa ka pani whatasi, wa au whatasi, wa loto whatasi, ia tau i le tua. Ai ono le lofa tu no le tua. Anga sala a tama ewa, a maido pola whionga le tua, e le lafi a tama ewa, ai su e le tua. Ameni. O le ata lai titi, o le tala le lei e whavau. A wawa sau le ata li tangata, e lawe ai masa ili le na leiloa. Ameni. O le ata lai titi le sa tupu, ke nese lom tau potolu. O le ata o le tala le lei, o le fio mai o Yesu e lawe ai tatou. Au mai la ia le tua, le mea lofa e tau o le whaita ngai. Whaperitania, mai o le upu le whaita ngai, I would put enmity, or the word enmity, hostility, hatred, hate, enemy, warfare. Wa ave le tua le mea lofa o le whaita ngai. Ina ia whapea o na mawhai el tangata, o na toe ita te Apollo, ai le whai kapani ma te Apollo. O le mea lofa le mea lentua le tua, e tau was saved by grace, not of works, lest any man should boast. Ona winga, e le mawhai a tama ewa, i lama alosi, o na mawhai o na la ngā lulue, ina ia maua e la ua le ola tanga. I le taimi lea, ua whai la ua mpangu tā, e le mawhai o na la sao mai i le pule au o pungsa. Ai ono le mea lofa le tua, we're saved by grace, not of works, lest any man should boast. Ole, alofa tu noala, na tu ele tu ya atama eva, ina ia mawhaia la ua, o na toi whita ngai atu, o te ita atu, i awal pungsa. Ai, le condition, whafonga. O lau whanau foi, malana whanau, iai whita ngai atu o lua ma le whine, o le whine o eva, o lau whanau foi, malana whanau o luna winga, o le a iai lato, o le a whaima whanau o te Apollo, o le a muli pe te Apollo, o le a le talia le a lofa tu noa. Ona whamaila lupa la whionga le tua, nā te tui mamamoina lo ulu. Le ulu ai le la tui mamamo le whanau o le whine. Le ngutu le ulu ngata. Lona winga, o le a whanau mai le whawhine, se tamatane, o le atu i mamamoina ia, le ulu o ngata. A whafonga lupa le whionga le atu i waloanga. A oe,
e te tui momoina lona vai, lona muri vai. Lona winga, ina wang sala tama eva, malio pala fionga le tua. Wa faila ua mpangta te Apollo, wa saule tua wa tue ave el mea lofa le feitangai. Pole mea lofa o le alofa tu noa, ina ia mawhai a tama eva on tue te te atu i le pule au al pungsa. Mai lelu pala fionga le tua, ai el mafuanga e maua i la ua le alofa tu noa lea. Tasi al mafuanga, ona o le tama lea o le asau. Mau mai. O le tama lea o le asau, e maua e la ua le maa losi e te atu i pule au al pungsa. O le tama lea, o le asau, o le ai atu i mo mama o le ulo ngata. Ai la vea el tama, fumailu pula fionga le tua, ete, mantua o lo fatalai le tua ngata, ete, o lo fatalai le tua ngata, fumai le tua, ete tu i mo mama o lo na muri vai, o lo na winga, e la vea el tama lea o le asau. Amen. O le asau tama, o le mea lofa le tua, o le lofa tunoa, o le asau e la vea i outou, ai o le ala vea lo na muri vai. Amen. Ai maua se patea e taina le ulo o stangate le ulu. Ona e taina le ulu le stangate le vai, o pole muri vai. O le tangata le e te ilo le aoti. Oi. O le tangata le sa e taina le ulu. O le mea silina leanga e tupu le vai o le tangata le taina le muri vai o le tipi. A le tangata le taina le ulu. O le taia uma, e moi. O lona winga, o le tama leo le asau, o le aia wha uma ina le pule au o le pungsa. O le aia, tui momo ina le ulu o le ngata. Wha uma. Amen. Ai o le a la vea. La vea wha pefea. La vea I kale vario. Upo la fionga le tua, na fola la ia le tua, o le asau le atali o le tangata. O ai le whanau lea, whaafonga kon nito lom tau pe tolu. Kon nito lom tau pe tolu. Kalatia e tolu, alon fai po sumaleono. Kalatia e tolu alon fai po sumaleono. Tau tsile fia. Ele ngata na avele upo le folfolanga o le asau Yesu. Na sile fia I lātou, ono le ata whaatusa le manu o le māmoe. Mai māmoe whaatusa le saua Yesu, whasia o nā tātou ang sala. E le italia e kaino, le upo le forfolanga. O le upo le fionga le tua kaino, sa manao ia e alu langi, e alu lava I lana lava awala. E le italia e kaino le forfolanga, o le asau le tamai māmoe le tua, na te aveseina le ang sala la langi. Pasiotia e elo na uso o matemi o noa. Ino uma lolo, fumailu po la fionga le tua, no osi taulanga I le tua, o le ata, wama vae tupulanga I tele, a o noa malona inga, sa lato talitonu I le upo al folfolanga. Le sa lato fatino ina e ala il fatutua, I le mamoe, e fa peo na osi e taulanga, ua ave le malo, moe po le ola il mamoe, le ola noa, ua fsuyai. Wa ola noa ai oti mamoe, au per mamoe. O le ata o le whātua tua le upu o le folfolanga. O mai a aperamo. O le ata lava le tasi e whaasino ia Yesu. O mai teimi ai kupito. Le toto le manu le sa whapeon sau ai whafu o whaitoa. O pou o whaitoa. O le whale o latou ina I whapeon o la veai. Pe a sau le angelu e whasioti le ulumatua. O le ata o le whaatuatua, I le upu o le folfolanga, ma le tusu kenese tolu no whai upa sumalima. Amen. Le ngata I lea, tonu le malmalu, whasia il mamoe, o le ata lava tasi, whau e solmona le malmalu tele, Jerusalema o le ata lava tasi, le whata whai taulanga mu, sa whai aia, whai ai taulanga. Sa whaaila whaatua tangata mai taimi o atamu, anga I le saua la veai. Ono le whaatua ia Yesu, whaatua I le whanau o le asau, o le mafuanga le sa lato manu malo ai. Amen. Ai ma le whaatua I le fio mai o Yesu Keriso. Whafonga le katia tolu alon whai po sumaleono. Katia tolu whai po sumaleono. Na feta laia mai folfolanga ia Abrahamo, ma sola na whanau,
E lei whapea mai o le whanau pe se i e tō tele, a e tō tasi, o so lau whanau, o ke riso lava lea. Ameni. Le whanau le sa whapea o na polo misi e le tua, ia atama Eva. O mai taimi o Noa, o mai taimi o Abramo, toi polo misi e le tua ia Abramo, o le asau whanau, o le upu lava lea o le folfolanga, na tu ia atama Eva, le sa whapea na whatu tua ai, le au pāteriaka i na pō mawai. Olo na whatu o Yesu. Amen. Le upu o le folfolanga. O whea lao o maua iai, le walo anga le tau mai e le upu le whionga le tua, le taimi tonu a e saua Yesu. Liu lau tusi tanielo lum tau po iwa. Tanielo lum tau po iwa. Tanielo e iwa. Mai le upu le whionga le tua le tanielo lum tau po e valu. Na vai e tanielo ye se miti po se whaalinga. Sa whapeon whaali atu e le tua ia te ia le whale ta whai po le malumalu. E umalmiti, if mai lupo la whionga le tua, wa vai tanielu, wa le mawhai e tanielu, o na lava tia, lea, i lona malo si, le whaalinga na abatu e le tua, wa mai tanielu, o na whapele o na mutai tanielu na tau poe valu, le whaalinga. I le tanielu na tau poe iwa, e ta tala ma tau poe iwa, wa a mata o na su e tanielu. Ma nao tanielu, na te mala malama i le malu. Ile lua fe tolu se lau, e ele walo anga le atato mata o le atato a whapeon tato wawa ai e ste milu manai. O le walo anga lua fe me tolu se lau. Na whapea la ia tanielu. O le ai e sua ina ia malama lama i le walo anga. Ai e sua e tanielu. Ai whamailu po la fionga le tua whafonga. Whai po lus fulu. Au talo tanielu ma ai oi atu i le tua ina e whapea na maua i en malama na anga. Hei po luas fulu. O lo tau tala atu ma talo. Ma tau watu a uangsala ma le angsala o lo nua o Israelu. O lo whai foi lo ai oi lumo i ova lo utua. Mo le maunga pa ia o lo utua. O lo tau tala lava i talo. Ua pai mai a te au le tangata o kapelielu. O le na au lua i loa i le whalinga. O le upo tanielu. A o ia te talo, na pai atu ia te iai, kapelielu. O le sa ia mua i loa i le whaalinga. O le al whaalinga le sa ia mua i loa i kapelielu. O le whaalinga i tanielu na tau poe valu. Le anga na muta i tanielu e valu, ai le maua i tanielu se malama na manga, e winga le malumalu, ma le taimi leo lua fe tol se lau. Tatu te pai e lumanai. Mai le lupo la fionga le tua, whai po lusu malua. Na ia o ao mai, ma ua tau tala mai a te au, ua whapea mai, tani e lue, ua au saunei e ao ia te oe, e te poto ai. Na a mata i na au whatonga, o na o mai ai lea o le polo inga, i le ua au sau ai, e whai loa atu ia te oe. A wawa lofa te leina oe, o le nei, ia e loa le upu, ma mawhau whau whalinga. Ua saunei la kapelielu. O le a whamatala ia tanielu i whalinga, whafonga. Tanielu i wala mwhai polusu malwha, mwhai tato whai tau vatas. Ua ato whaina vai a sae fitunga fulu, e lau nuu malau aipa ia. E wha umai sol tu la fonu, ma whai wai ang sala, e whai ai foi tongiola mo ang sala, ma wha o ina mai ai le ame o tonu e wha vau. E wha mau whai longa ina foi le wha linga malvaloanga, e whau wina i foi le mea e sili ona paia. O le upo le angelu. Mai le upo la fionga le tua. Ua ato whaina vai a saifia. Fitu unga fulu i lau nuu ma lau ai paia. O le sili, o ai lo tau talanga i le angelu. O ai le tau tala i tanielu i valu sumarwha. O le angelu o kapelielu. O ai o lo whai ai. O tanielu, o lona winga, o le upua a le angelu ia tanielu. Ua ato whaina vai a sae fitunga fulu iai. I lau nuu, ma lau aipa ia, lona winga, e fitunga fulu ia vai a sa, ua tu whapitoa mo le nuu oi. O tanielu, oi le nuu o tanielu. Israelu, o lona winga, o le nuu o Israelu, ua ave ia le tualea. Le fitunga fulu vai a sa. Amen. Ele ngata ilea. Ina ia wha umal sol tu la fono.
Fai ulang sala. Tong yola mo ang sala. Fauina mai la mi tonu e fa bau. Fa mau fai longa ina fa linga. Mal valanga. Fauina ai foi me silion pa ia. E tu tonu o le taimi lea, o le fitu nga fulu, vai a sa. Tani elu e iwa lo sufa. O ato faina vai a sa e fitu nga fulu ilau nu. Ma le ai pa ia. E fai ai foi le tong yola mo ang sala. O lona winga, i to tonu o vai a sa e fitu nga fulu, mai le amatanga, se yo e le unga, vai a sa e fitu nga fulu ia, o le a fai e lea. O le a fai el tong yola mo ang sala. O lona winga, o i te tonu o le taimi lea, o le a maliu ai ke riso. Amen? Le ngata i lea. A to faina vai a sa e fitu nga fulu mo le nu o Tanielu. Po mo Jerusalema po Israelu. A to faina, le upu le a to faina, e saume le upu fa pertania determined. 70 weeks are determined upon thy people, Israel. Le upule determined, e saume le ngana e beru, chatak, olona winga, cut off. Olona winga, e fitus fuluvaya sa, e tipi mai, e abat faptoa mo Israel. Amen? Olona winga, o le fitus fuluvaya sa lea, o vaya sa e fitus fulu lea, o le time frame, o se time frame ia vai sa. O le valo anga lea e fa tau le time frame. O lona winga e le mawhai ona e te pia mai se apu, mai se moli, e moi. E mwhai ona e te pia mai se pea, mai se moli. E le mwhai. Nā le pau al mea te mwhai ona e whai, o le tipi o le apu, mai le apu, e moi. O lona winga, o le time frame lea, e le time frame e te lea tu ilo le fitus fulu vai a sa. O te mnao e tau atu, o le time frame e te lea atu, le fitus fulu vai a sa, o le time frame le maua Tanielu e valu o lon fai po sumal fa, lua afe tol selau. Lona winga, o le fitus fulu vai a sa ia, e tipi mai, i lea, lua afe tol selau. Amen? O le lua afe tol selau, o se taimi e sili atu un tele, ilo le fitus fulu vai a sa. Ai ua ato faina le tua, ua tipi ese le tua, le fitus fulu vai a sa, mo Israel. Amen. Fitus fulu vai a sa, o le taimi whaavaloanga. Talu ai o le taimi leo le taimi whaavaloanga. E te tau o na talaina e le taimi whaavaloanga, le umi o le taimi. O, e tau o na wham talaina lea, e le upu o le tua. Tau na mau mai tono le upu o le tua, le ki, ina i e tātou malama ai, i le taimi whaavaloanga. Amen? Lilo tusi Eskielu. Eskielu lom tau poe wha. Eskielu e wha lom whai poe ono. Se au mai e Eskielu le ki tātou te malam i teimi whaavaloanga. Eskielu e wha lom whai poe ono. Eskielu, alom tau poe wha, alom whai poe ono, whafonga. A whai wina ia aso o na e toe ta oto lea, i lau i tū tamtau. O lo whatalai le tua ia Tanielu. Me le whai e le tua ia Tanielu, ia Eskielu. Ia whai e Eskielu me ta o le acted prophecy. E whai e ia ngai o inga whaata. Ai whaatusa lea, i le valoanga. O whamai leo le tua, ia Eskielu. A whai uina i aso na e toi ta oto lea i lau i tū tamtau. O le alme le whai Eskielu ina i e whapea na whai whaata i le upu valoanga. Ta oto i lona i tū tamtau. Ia tau i ai a te oe le amio le anga o le aingo Utah. I aso e whaanga fulu. O lona winga, whaas fulu tau sa i aso. O lo ta oto Eskielu lea. I lona tū tamtau. O le acted prophecy. E whaatusa ina i taimi e sili atu whaafonga le pula fionga le tua. Ua au whatau ina atu ia te oe. O le aso maltausanga. O le aso maltausanga. Whaasfuru aso o ta oto a Eskielu lona i tūtam tau. O lona whaatusa o le whaasfuru tausanga. Amen? Whaafonga numela su whātor wha. Numera alon tau pa sumal whātor wha. Se mau maidumul mau. Il tusin tusi e mose. En ese soto Levitico numera. Numera nom tau po sumal falon fai po tot sumal fa fonga.
E whatatau i le whaitau o pō na o tau asiasi e le nuu. E whanga fulu o pō, o le pō e tasi, o le whatatau leo le tau sanga tasi. E whanga fulu o tau sanga lava, tau te tau ave ai au tau angsala. O na o tau loa lea, o lo ula fo ina o tau. Ma lupo la whionga le tō whai potosu marwha. E whanga fulu o pō, o le pō e tasi, e whatatau lea o le tau sanga e tasi. Amen. Lona winga, o mai le tō le ki o le waloanga, ina ia whapeon tātou malam lamai, ia, i le teimi leo le fitu, ngā fulu vai a sā, a walo tātou tau talanga ia, i le time frame. Amen. Vai a sā e fitu. O e tasi vai a sā, e fiaso vai a sā e tasi. Fitu aso. E tasi vai aso, fitu aso. Fitus fulu vai aso, e fiaso. Whāselau iwas fulu aso, e moi. O lona winga, e whāselau iwas fulu aso, whāwaloanga, pe whāselau iwas fulu tausanga, ile umi o lea, o le waloanga. Amen? Mau mai. Aso ma tausanga, aso ma tausanga. Ia e fitu aso le vai aso e tasi, lona winga e fitu tausanga, e moi. A e fitus fulu vai aso. A whaila e fitus fulu vai aso. Lona winga, fitus fulu, whaatele ia fitu. E moi. Mau al whāselau, iwas fulu aso. Aso ma tausanga. Lona winga, whāselau, iwas fulu tausanga, lea. Le umi o le upu waloanga. O le waloanga le fitus fulu vai asa. Amen. Lona winga, e fitus fulu vai asa, pe whāselau iwas fulu tausanga, na tuu ai ele tua le avanoa, mo Israel. Amen. I to tonu o le taimi, e whai el tongiola mo angsala. Wa ato whaina vai asa e fitu fulu ilo nu, ma lau aipa ia, e whai fo i le tongiola mo angsala. I se taimi o i, o le amaliu e le tama o le folfolanga. E iai e se taimi a mata o le waloanga. E iai se taimi a mata o le waloanga. Whafonga tanielu e iwa alon whai po lusu ma lima. Whafonga tanielu e iwa alon whai po lusu ma lima. Awa, o se taimi, ele ise a ngā o se taimi, o se upu waloanga pe a whai tātou tal noa ina le taimi, pe a la pe a whai tātou tele maua amtanga e moi. A whai e se taimi po se upu waloanga e whatauanga i se time frame. Ai le aise beginning, e te whiu e su e taimi na a mata i waloanga e moi. Lona winga, e mana o mia e tātou le amatanga o lea. O le time frame. O le waloanga. Tani alo iwa lusu lima. Mwhain tātou whai tau whatasi. Whai po e lusu ma lima. Ia e loa foi ma e mana tunatu. E afua mai leo atu al polo inga ia toi whaia mai ati na e Jerusalema. E o atu al Mesia le li. E fitu vai au sam vai as. E o nung fulu malua. E toi whaia le ala tele maripai o na po. O le puapua ngā. Mai leo pola whio ngā le tua. E afua mai i leo o atu al polo inga ia toi whaia mai ati a na e ai. Jerusalema. E o anga i lea. Mesia. O lona winga, e o atu loa le polo inga, e ati na e matoi whaia Jerusalema, mai le teimi o le polo inga lea, a nga i le Mesia, o le ale umi. Fitu vai asa, vai asa e onu fulma lua. Lona winga, mai le polo inga lea, e fitu vai asa, pe whao popo, le ono fulma lua. Vai asa. Fitu vai asa, ongos fulma lua vai asa, tu fatasi o le ale whapoponga o mea ielua. Onos fulma le iwa vai asa. Lona winga, mai le polo inga le ati na e mato e whaia Jerusalema, se pa ia le Mesia, e onos fulma le iwa vai asa. Lona winga, o lo iai vai asa e tasi, e atoanga e le fitus fulu e moi. Ele umala le fitus fulu vai asa, a sau Mesia. E sau tonu ale Mesia,
I le unga o le vai asalo na ono sumaiva. Amen? O pole fionga le tua. From the going forth of the commandment to restore and build Jerusalem. E taun tato malam lama whapetania lea, le upu lea, restore and build Jerusalem. Lea ngai tolu ia, e tolu polo inga na ave tupo me time Persia. E le na altasi polo inga e tolu. Mafu anga le tu ia e istangata le upu le tuaf mai le ai. E se se polo inga tau whanga ina lea ngai e le na altasi polo inga, e tolu polo inga. Ala tato vavai, le upu ala fionga le tua, restore and build. O iolo o maua ele secret, tātou te malamala mai, po le ao polo inga ia, tātou te whangaina. Amen? Por polo inga mua, por polo inga lun lua, por polo inga lun tolu. Ma lupo la fionga le tu e afu mai o atu polo inga ia to e whaia mai ati na i Jerusalema. Afu mai o atu polo inga ia to e whaia mai ati na i Jerusalema o atu Mesia. Mai le amtanga I se pa ia saul Mesia. Se atu whatusa. Lona winga o le atu whatusa o I le sa amata I nailea. Polo inga. Mai le polo inga o atu Mesia. Fitu vai asa. Fitu, vaiaso, whaiva, e o mai lea, whaaselau tōrusu malwha, aso whawawanga, amen? Alu e whailau calculation pe o whale, amen? Te whaasoro tātam tāupu, onos furuiva vaiaso, Mesia, o le upu le Mesia, e sau ma le upu Mashiach, Moshiach, anointed, usually a consecrated person, as a king, priest, or saint, especially the Messiah, anointed. Iona pō mawai, a whāu se perfeta, pe whāu ia se tupu, ea, e whāu ilea. Ile swau, e whāu lo nao, ile swau. O le swau o le ata lea, o le angang paia. Lona winga, o le Mesia, lea o le ao o mai taimi le pea uma le onos fuma le iwa vai asa, o I o le a whāu wina I loa le Mesia. Amen? Ile unga o le onos fuma le iwa vai asa. Mesia, Ioane mo mualon fai po fasa matasi, mwhai tato liu. Ile Ioane mo mualon fai po fasa matasi. Tato te loa, mautino Yesu Keriso, ai whafonga le upo la fionga le tua. Ioane mo mualon fai po fasa matasi. Ua ia ulu ai maua, lona lava uso Simona. Ona fai atu le ia te ia. Ua ma maua le Mesia. O lona winga, o lea. O le Keriso. Keriso, Mesia, o le ua. Ua uma ona whaawina. Liulau tusi ngaluenga. Ngaluenga, alon tau po sfulu. Ngaluenga sfulu ona fai pa tosu marfitu. Whafonga ngaluenga sfulu. Alon fai pa tosu marfitu. Ngaluenga alon tau po sfulu ona fai pa tosu marfitu. Whafonga le upo la tua, fai pa tosu marfitu mal tosu marvalu. O le upu le sa I utaia uma, na afua I Kalilaia, ina ua mavae o le baptisonga sa tala ina Ioane, o Yesu o le Nasareta, o le na whaawina le tua, I le anganga pa ia, ma le mana. O lo tau talanga I baptisonga ai, Ioane le baptiso, e le taimi le sa baptiso ina Yesu, ma le upo la fionga le tua, I le baptisonga Yesu, na whaawina ia le anganga, ma le mana. Amen. Lona winga, o le Mesia, o le ua whāuina, the anointed one. I le taimi le sa ia baptisoi, lona winga, o le baptisonga Yesu, e te tau na uma, I le whai unga o le ono sumaliva, vai asa. Amen. Sau le poloa inga, fitu vai asa, whaupopo le ono sumalua vai asa, sau tātou leon sumaleiva vai asa ona whaawina I leo le Mesia pe baptiso ina le Mesia. Se tātou wawa aila pola inga mua. Pola inga mua le sera mua lon whai mua malua. Mwhai tātou whai tau whatas. O le tau sanga mua ku resa le tupo Persia. Na whaoso ina I Iova le manato ku resa le tupo o Persia.
Ina ia tau nuu ai la fionga i ova nan fai Yeremia. Ona ia tala ina lea le upu ilona malo uma. Mana tu sia le tu si ua whapea. Lo whapea ona whai ato ku resa le tupu o Persia. Ua tu ina mai a te au e ova le tua o le langi. O malo uma o le langi. O ia foi ua ia poloai mai a te au. Ia o whaia se fale mona Jerusalema o lo Utah. Mai le upa la fionga le tua le sera mua le whai po tolu. Pasia ai ku resa. Tu la fono ia fau le malmalu Jerusalema. Ma vai aso e tele, ku resa. Por polo inga mua le sa whapeo na pasia e tausanga 5 toluono ti la mo. Ma liu ku resa, ele i uma o na whawina le malmalu Jerusalema. Iai la tau sa whapeo na la tau te te e whawina le malmalu. Le tātou te maua e tusi o Neemia. Le sa iai ia pālako mais tangata. Sa lato te te e whawina o malmalu. Taimi whainta sa whapeo na whau o malmalu. Ma liu ku resa ele umal whawina o malmalu. E sera ono whai po sumatasi taimi tu lai mai tā riu. Wa ngalo wa le iloa e tangata po feo i tu la fono le sa pasia e ku resa. A ina ua whaalongo tā riu. E iei tangata na ia maua le kopi o le tu la fono tu sia ku resa. Fata lise tariu ia tangata e alo e su e tonu o na fale ina i whapeo na maua mai le kopi o le tulafono e in mafuanga o le tulafono me time Persia e le whai e se tupona o na suia a whai le uma ia kuresa o tupu uma e o mai pea uma atu kuresa e lato te whaia pea le tulafono lea se ia uma ona uma leo tu la fono me time Persia. Suela ia e tariu, af mai lo pola fionga le tua. Maua tariu, ona toa vatu leo le spola inga, ia faa waur fa wino o malmal. Fantato foi tau le sera, ona foi pusu maltas. O polo ai at foi ai se tangata na te li ua le nei upu. Ia toina se la aua ilona fale. Isi tia foi o ia, ma ia fa mawina ilona lunga. Ia fai foi ilona fale, ma fata funa. Ona o le mea, whai po esuma lua. O le tua foi o le na whatu mawina lon suafa i le mea, ia lafo i lalo ia atoa uma tupu manu. O e whalo loa o lato 5 i le liu, ma whatau ma oile nei whale o le tua o Jerusalema, o au o tariu, ua o polo ai atu, ia matua whaia lava. Tariu, tupu o me time Persia, pasia le na toi fa malusia e ta riu le tu la fono i le 5 tasiva ti a o ti la mo. O mai la ia le taimi o Asweru. Mai leu pala fionga le tu al fa pertania. Even I, the Xerxes, the king, do make a decree. Failea tu la fono. E mafuango tu ina tu ai fa pertania. Leanga ai fa fonga i le sera fitu lusumar fa fonga. Also, we certify that touching any of the priests, Levites, singers, porters, Nethinim, ministers of this house of God, it shall not be lawful to impose toll, tribute, or custom upon them. Olona winga, ole upulea, ole tulafono Aswer. Ole ato e fa foi I faife au ole malu. Lato, ole ato e tuu lato, ile taimi sayai, ile tulafono Mose, ele mafaiona. Ele mawhai ona ave I aisea. Wa me masani e tato, tūsanga. Ele avea I whaiwhi aolea, malu tūsanga. Awa o la tau e ailea. Sfuruai. O nai maua mai e la toa, la towola. O toi whawhai la e asueru. Ia I la tau sa whapea ona auna le tua malmalu Jerusalema ina ua uma ona whawina le malmalu o toi whawhoi la tau taimi o tu la whono Mose o la tau tu ai la tau tu to tasi le ngata I lea set magistrates, judges I la tau ia whaia lea tu la whono ina ia whapea na la taua whamasino ina tangata e tusama tu la fono le tua. Lona winga, o toi restore ai. Asweru lea.
le tula fono I te tono Israelu lava ia lona winga, o le a whapeona, whai lava e Jerusalema po Israelu lava ia, a la tau tula fono, ma la taua, whasalaina I la tau e solia la tau tula fono. Le ngata lea, whosoever will not do the law of thy God, law of the king, the judgment be executed speedily. O la tau umalava lea ustai, tula fono lotu, mal tula fono malo, ia whasalaina. O ila le polo inga lea, a asueru, le tau nu ua tanielu e iwa lea, restore and build. O mai. E leo le polo inga mua. E leo le polo inga lona lua. A le polo inga lona tolu, e fe tau ia i le tanielu e iwa. Restore and build. O le polo inga kuresa, ia, fausia le whawai. Polo inga tā riu, ina ia whaawau le whawino malmalu. Polo inga asweru, ia whauma, matoia, tū to tasi Jerusalema. Polo inga lea, na whapea ana pasia, le whali mafitu tila mo. O ila e a mata mai ai, le fitu sfulu vai sa. Amen? A whai a matal valo anga il whali mafitu tila mo, e ta tau o na umailea, lua sumal fitu ti a. E ta tau o na umaile ti a e lua sumal fitu. Liu lau tusi liane mo mualon fai pos fa sumal tasi. Liane mo mua fa tasi le sa tatu fai tau o mo mua. Ito liu ia lau tusi liane mo mualon fai pos fa sumal tasi. Mai lu pola fionga le tu fa sumal tasi. Wa iau lua I maua lona lava uso Simona, ona whai atu leo ia ia te ia, ua ma maua le Mesia, o lona winga o Keriso. A whai lai a mata valo anga le whali mafitu, e tau na uma luasu fitu ti a, lona winga, o le luas fulu fitu ti a, e te tau na, papati soinai Yesu. Amen. A misis tausanga, o lona winga o Yesu e leo le Mesia. E taun baptisoina Yesu, ile tia e fitus luasu mal fitu. Luka tolu non fai po luasu mal tasi, en fai tato fai tau vatas. Baptisoina nu uma, baptisoina ai leo Yesu. O talo ia, o na whaavanoina ai lea, o le langi. O na fio ifo leo le nganga pa ia, I ona lunga. O le almen tupu taimin baptisoina ai Yesu. Na ifo le nganga pa ia I ona lunga. Maluanga sfulu lon fai patosu mrefitu. O le upu lea sa I utai e uma. Na afua I kalaya ina uma vai o baptisonga sa tala ina e Ioane. O Yesu o Nasareta. O ia na whauina le tua. I le anganga pa ia malea. O le altai mile sa whauina I le tua ia Yesu. Na whauina le taimi le baptisonga. Ina ua aluifo le anganga pa ia Iona lunga. Amen. Ai e te tau o na baptisoina Yesu I le ti ai lua sumal fitu. Mai leu pola fionga le tua Luka tolu. E il men tupu le Luka tolu. Whai tato fai tau Luka tolu. O le tau sanga e tasi fulu malelima. E nofo a inga tipe Rio Kaisara. Sa pule pono tio Pilato I Utaia. O Herota foi o le tupu ia, kalaia. Ma Filippo lona uso. O le tupu ia o Yutu Raya, ma le nu o Terekoniti. O lusa nio foi, o le tupu ia Apileni. Ma le pula fionga le tua, o le tausanga e tasi le se fulu malea. Tasi se fulu male lima o le nofo a inga ai. Tipe Rio Kaisara. Lona winga, o le luka lam tau pue tolu, e te tala le luka e tolu, i le tausanga se fulu male lima o le pule anga ai. Tipe Rio Kaisara. Tiberius Caesar. O le tausanga sfuma lima, o le pule anga tipe Rio, le te tala ma e luka lam tau po tolu, lona winga, o le time frame, o le luka lam tau po tolu, o le tausanga sfuma lima, pule anga tipe Rio. Amen? Pafonga, luka le tolu. E men tupu I luka le tolu, le tausanga sfuma lima, o le pule anga tipe Rio. Fafonga fai po lua, ma fai po tolu.
O ana makaiafa o whaitaulang sili la ua. O ane le afionga le tua ia Ioane le ateli o Sakaria le vau. O na alu atu ai lea o ia le itu umo yoritana. Ua ta lai atu le baptisonga o Salamo. Ina ia whamangalo ina ang sala. Sili. O le almen tupu le asa tausanga sfuma lima o pule anga tiperio. O le almen tupu tausanga sfuma lima o le pule anga tiperio. Le upula fionga le tua o ana makaiafa whaitaulang sili i la ua. O ane fo le fionga le tua iai. Ioane le atali o Sakaria. Lona winga. O le tausanga sfuma lima, o le pule anga tiperio, Kaisara tiperio, o le tausanga lea, na vala wina e le tua iai. Ioane il baptiso, e amata il baptisonga il vau. Oh mai. Le ngata lea, l'almen tupu il tausanga lava lea. Luka e tolu, mantua, e te tala luka e tolu, e le tausanga sfuma lima, o le pule anga tiperio. Amen? O le luka lai tolu, o le time frame o le luka tolu, o le tausanga sfuma lima, o le puleanga le empera lea. Whafonga le men tupu luka tolu, whai polusu tasi lua lua, tatou whai tau whatasi. O baptisoina le nuuma, o le baptisoina ai leo Yesu, o te talo ia, o na whaavnoa ina ai leo le langi, o na fio ifo leo le anganga pa ia, i ona lunga, lona winga, tausanga sfuma lima, o le puleanga tiperio. Na amata il baptisonga Ioane il baptiso. O le tausanga lavalea na baptiso a Yesu. Amen. Ai su e tal fasol pito lalangi. Le empera lea o tiperio. O le atali i faio Augusto. Le empera lea Augusto. Augustus Caesar. I le tausanga ti a sfulmalua. Na whapea wa mai wa le anga whaia ia Augusto, le Impera Augusto, wa le mwhaia ia o na whapea o na pule malo Roma, ai le ioti. I le tausanga la sfuma lua, na whapea o na whaea ai e Augusto ia Tiberio, ia whai Tiberio, maona sui. Lona winga, pule Tiberio, ao ia, o le Empera Emeritus, o lona winga, o lo ola lava ia, o ia lava o le Empera, a o le mwhaia na ion whai tu la fono malo, o le mwhaia na nofo i fontanga malo, o na whai leo Tiberio, ma ona sui, le tias fruma lua, ma liu Augusto tias fruma fa, ai na amata puleanga Tiberio, i le tias fruma lua. Famai le lukolom tau petolum, o le sfululima o tausanga o puleanga ai, Tiberio na baptiso a Yesu. A whaina a mata puleanga Tiberio i le tias frumalua, whaupopo tausanga sumalima. Su tolu, su fa, su lima, su ono, su fitu, su valu, su viva, lua fulu, lua tasi, lua lua, lua tolu, lua fa, lua lima, lua ono, lua fitu. Amen. Lua fitu, sulma lima tausanga puleanga Tiberio, baptiso lo Yesu. Mai le ti la mo e fali mafitu. Se pa ia le ti ai, lua sumal fitu, tau nuu le saua le Mesia. Amen. Ia le tua le upo le valo anga e sili lona mausali. Amen. Sfulua fa popo sumal lima, lua sufitu ti a. E peo na folfola le tua le upo le valo anga, o tonu lava il taimi, o na sau le Mesia. Yesu Keriso, o baptiso ina o ia, e Ioane il baptiso, ti ae lus malfitu. Whafonga tanielu e iwa lus malima, o tau nuu lal forfolanga, ia e iloa foi, ma e manatu natu, e afua mai leo o atu al polo inga ia toe whaia mai ati na Jerusalema, e o atu al Mesia, leli e fitu vai asa, ma vai asa e ono fulma lua. Fali ma fitu tila mo, fitu vai asa, ono suma lua, fa popolo ono suma lua, ono suma liva vai asa, ti a lua suma fitu, baptiso Yesu. Amen. Ono suma liva vai asa, fitau itonu lava le upo le tua. Amen. Tamai ma moe le tua, na te ave se ina
Leang sala lalangi. Whafonga ka tia whawha. Whain tato whai tau watas. Ua o atu whatoanga o tau whatoanga o tau sanga. Ona au wina mai lea le tua lo nalo. Lea lo pula whionga le tua. Ua o atu i le wha atoanga oa. O tau sanga. Ona au wina mai lea e le tua lo nalo. Amen. Tua whatau ia le upo le tua. Ai whape whea vai a sa e tasi o lo toi. Mantua e fitusful vai a sa. Ua maua nei vai a sa e ono sumaliva. Ai whape whea vai a sa muli muli. Tani elu e iwa alon whai pues lua sumaleono ma lua sumalfitu. Whai tato whai tau whatas. A ma vai a sa e ono fulu ma lua. Ono whasiotia e leo Misia. Ai le aise mea ia te ia. Whai tau whai po lua sumalfitu. Nā te whatu mawina fo le whale whea ngai ngai tangata e tōtele, i le vai a sa e tasi. O le vai luanga le mu foi o le vai a sa, nā te wha ngata ai le taulanga, a toa ma le mea, fo ai fuaina. Mantua, ono sumaliva vai a sa, to e tasi le toi, e moi. Fitus fulu vai a sa, ave moai, Israelu. Amen. O le whai unga le onos fumaiva vai a sa e uma lusul fitu ti a. Baptiso Yesu. To e tasi vai a sa toi. Amen. Pe fitu tau sanga. So, mali ti a lusul mal fitu. Se pa ia ti a e tolu sumal fa. O i le umanga i ailea vai a sa mulmuli. Amen. Mali upula fionga le tu e ma vai a sa e ono ful mal lua. Ona alea. Ona whasiotia ai leo Misia, ai le eisi mea ia te ia lona winga, o se taimi una ua uma le ti ai lua sumalfitu e maliu a Yesu. Amen? Tātou wawa aila le upu walo anga. Tila mō whāli ma fitu, fitu vai a sa, whapopo le ono sulua vai a sa, ono suluiva vai a sa. Ti ai lua sulfitu, whapeon whaauina le Misia, Yesu Keriso baptiso ina, tumu le ngang pa ia, whamoemoenga, o lalangi atoa. Mai lupo la fionga le tua, a ma vai a sai o nung fulmalua, o na whasiotia i leo Misia, a le aisime ia te, tenia riva lo sufitu. Nā te, o lo tautalanga i Misia, nā te, whaatu mawina fo le whenga inga, i tangata, e toa tele, i le vai a saia. Lona winga, le vai a sa muli muli lea, e whaatu mawina ai ele Mesia le whengainga. Amen? Le whengainga lea sa ia whaia malon tamā. O le a sau le lawe ai. I to tonu o le vai a sa le tasi. O le a whaatu mawina Yesu le whengainga i lon toto. Amen. Whafonga le upo la whionga le tua. O le a. O le vai luanga le mu fo i le vai a sa. Nā te whaangata ai le taulanga. A toa ma le mea fo ai fuaina. Lona winga, o le o ngā to tonu, o le vai aso muli muli le te toe, e maliu e Mesia. Lona winga, ti ae lua sumal fitu, lua valu, lua iwa, tol sfulu, tol tasi, tol lua, tol wha. Fitu aso. Na e wha pele na wha afo tipia ngai afar vai aso le tasi. Tolu male aftau sanga e moi. Lona winga, tolu male aftau sanga, na whaia i Yesu langa ngaluenga, ma awao i Yesu ana auso. Amen? Ma liu lo Yesu le ti ae tolu sumal tasi. I le ti ae tolu sumal wha, i le ngaluenga lom tau pe fitu mal valu, na wha pēr na whetongia ai le setu whano, mai le upo la whionga le tua, ua ta tala lor tala le, ia, nu ese, aisea, ua uma vai aso sae fitus fulu, na tuu mo Israel. Amen. Kolose lua su tolu ma su marfa. Whai tato whai tau watas. O tau whai sa oti i a mioleanga. Ma le le perito me ina o tau tino. Na ia wha ola mai wha tasi ma ia. Ina ua wha mangalo ina mai a o tau ang sala umalava. Ina ua so loyal tu silima na sala i tatou tu la fono. Sa te te mai a te tatou. Ua ave se ina nai fo i nai le vai loto. Ma wha mawina ai whao sa tauru. O le fio mai lau Yesu, mai lupo na fionga le tua, ua so loia aia, tu si lima na sala i tato ia,
tu la fono ia tatou mta upu tae o le a tatou vavai e tu la fono ia sa whapea na soloia ma tu i tui i le vai loto i whao sa tauro. Amen? A mai lo pola whionga le tu la fono ia e iai le whai ia o tu la fono ia po tu silima ia ma whaangata ai taulanga a toa ma mea whaifuina. Mai lupo la whionga le tua, nā te whatu mauina whaliwhia ngai tangata to tele vai asa e tasi, o ia maliua Iesu. O le vailuanga le mufo le vai asa, nā te whaangata ai taulanga. Lalu inga le mea. Taulanga ia sa whaapena a mata mai a pelu. Le mamoe, Noa, le mamoe, Aperamo, le mamoe. O taulanga ia sa whaata i le saua Iesu. Ina ua maliu Iesu, le tamai mamoe le tua na te ave sea le sala lolangi, na te whaangata ai taulanga. O na whapele o na soloi ai tu slima, na sala ai tatou, o tu la fono, sa whapea nao mai, e whaata i le saua Iesu. Amen. Ta eola, ule lofa le lia aulia, tatou tala noina ai tu la fono ia. Pai tātou whai tau le lua e peru, pe teru mua whai pasuma leiva. O loi a te tātou whai le upu al valo angai sili lo na mausali. A le leo na o tau nau iai, e peo se la mepa e mu le mea pun sā. Se ia tafa mai ata, se ia alua e whai le fitu wao i o tau loto. Ia mua i loa le nei mea, o le aise valo anga o le tusi e whamtala fuaina. A wae leo le loto tangata ntu mai ai valo anga ana mua. Au tangata pa ia o le tua, taltalaina mai, ina uaos fia mai le nganga pa ia, amen. Tatu talo noa ina nei valo anga sili lon mausali, fe taui le lei, le upu le tua, ia Iesu. Amen. Upu le nfolfola ina, Ioane tolu sumaliva, 5 tolu iwa, suasua au tau tusi, wa tau te manatu, tau te maua ai le ola e whavau, o tusi fo ia, o lo moni mau ia te au, le upu le Iesu. Ma Iesu o tusi ia lo mon mau ia te au. Amen. Ioane sutasi lua 5. Ua whetalai atu Iesu ia te ia. O au nei o le ala, o le toe tu, ma le ola. Amen. Le upu Iesu. Pafonga. Ioane su fasu ma le ono. Mwhai tato whai tawatas. Ua whetalai atu Iesu ia te ia. O au nei le ala, ma le upu moni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi te maa, pe a leo i mai a te au, o le upo Iesu. Ia le tua. A whonga ili mumuri ane 5 sumalua, mwhai tato whai tau whatas. O leo ia te ia le ala, o ia te ia le ola, o leo ia te ia le alo le tua, e leo ia te ia le ola. Amen. He that hath the Son, hath life. Tau sirifia, usom tua whawhine le Paul nei. O Iesu e whetau iai le upu waloa. Le upu waloanga sili lona mausali. E peos mo li mu po se la mepa. E susulu atu le mepa unsa. Olea, o a tātou mafau whau. Alua e fitu wao i o tātou loto. Iesu Keriso le pulvanga. Iesu le whamoemoenga o Samoa. Ta mātina usom tō whawhini. E le sao seisi se lotu. E le sao seisi i se tapua inga. Tō tele i la tau whamai. E tutusa lava isi e kalesia, ma isi e kalesia. E tutusa lava isi tautonunga, ma tautonunga Krisiano. On whamaila i o la tau. E ese awala. Ai o uma lava langi e tas. Te sese uma awala tātou te o mai ai o uma tātou le tua e tas. Usom tō whawhine le Paul nei, e se le upu nā. Ma le upu Iesu, o au nei o le ala. Ma le upu moni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi tama, pe a le ui mai a te au. O se wai a te ia le alo, wai a te ia le ola. Amen. Iesu Keriso, le upu na forfolaina i le tua, ia atama ewa, ina uang sala. Whaola ola mai lava lea tala lei, o le saua la veai. E le whanau a setu,
Se pa ia no. Se pa ia le taimi o Abraham. Sa whapeo na whaolola mai lava e ainga. Sa whapeo na ia te la tau le whamoemoenga e whavau. O le asau la veai. O le taua lea I au al pungsā ma au al malamlama. E whatoa ma whaia e tātou. O na ita I au al pungsā. O na ita I a tātou tuina nau. O na ita I mea tātou te whaia I le fifia I le tua. Ona o le tamo o le fulfulanga. Amen. Ana le ai Yesu. E le maua I tātou. Se whamoe moe I talato le oti. Yesu Keriso. Leli e o le ola. Usom tu whawhine il pol nei. Feltonu lo loto. Tātou te loa le tau. Na whatawina I tātou. At walaua tu nei pō. A whaia to e fiatu I nātu lau soifua. Mo Yesu il pol nei. Mo lana upu. Mo lana talalei. E mwhai on tātou tu lai whatas. Whaftai Samoa il Nepo, le a tātou talu. Lo mātou ta mai o langi, I le swafa man malo Yesu Keriso lo mātou ali I ma lo mātou whaola. Mātou te whaftai ta mā, I lo whatasi mai a te mātou le Nepo. Whaftai ta mai le upu o le waloanga I sili lo na mausali. Ua whaia mala mepa e suluae o mātou nei loto. Ua mātou wa aia le whetu wao o oe lavalea Yesu Keriso. Ua mātou wa aia le mautū ma le mautinoa o lau upu I le neipo. Whaftai ta mā o no Yesu. Whaftai I le folfolanga ua taunu. Whamol mole sosoani mai a te mātou ia whamautu la mātou filfilinga. Ia mātou wola mo oe. Ia whai alo finangalo. A whai ei se taimi ole nei pō mātou whamawai. Whamol mole pui pui a te mātou. A mātou tā ape atu a mātou. Whale ma. Whai se malo longa nei pō. Le swafo Yesu, uole mwalau tuai nei. Amen.